Moin, ji Leichtmatrosen. Ik bün weer Miss Solhey un ik hebb docht, an de platte Saterdag backen wi doch eenfach mal en Kook. Un zwar ut disse moje Kookbook, Kookbook, Backbook, wat ok immer, en Blitzsandkuchen. Un zwar dorför bruken ji Mehl, Zucker, Puderzucker, Backpulver un Vanillezucker, Zitroon, Margarin un veer Eier. Ik will ok gor neet lang sabbeln. Ik fang nu eenfach an to backen un kiek jo dat eenfach an, dat Spektakel. So, as eerstes mutten wi de Eier dor in maken. Okay, wat ik hier al weer maakt hebb, dat is al weer verkehrt. So geiht dat beter. Zack. Denn bruukt man 275 Gramm Zucker. Un een Püüt Vanillezucker. So. So, dat mutt ji nu so lang röhren, bit dat cremig worden deit. Un nevenbi mutt dor wovööl Zitronensaft in? Een Eetlepel Zitronensaft mutt man dor ünnerröhren. Nu bruukt man 350 Gramm Mehl. So. Un 2 Teelepels Backpulver. So. Dat mutt man denn goot mitenanner verröhren. So. Nu mutt man disse Mehl- un Backpulvergemisch mit dat gesmoltene Botter ofwesselnd vermischen. Also, denn will wi dat mal maken, ne? So. Een, twee, dree. Denn hier en bietje van. So. Denn röhr wi dat eerstmal ünner. So, ik pack dat nu heel drin. Man sücht ja later, wat van warrt, ne? So. Ik harr mi villicht en grotere Lepel nehmen sullt, aver egal. Denn düürt dat en bietje wat langer. Nu steiht dor in de Book, dat man dat mit Backpapier maken sollte. In Springform. Avers ik glööv, denn warrt de Haard neet so goot. Un deswegen maak ik dat eenfach mit en bietje Botter un Paneermehl. So, denn geet ik dat, ne? Denn geet ik dat hele so eenfach drin, so. Eerstmal en bietje röhren un drin dormit. Nu kann dat moi Ding in'n Oven un, ja, ik würr seggen, bit foort, also bit de Kook klaar is. So, hier seht ji nu dat Ergebnis van disse moie Kook. Also irgendwie sücht man gor nich richtig, dat dat en Hart is. Weet ok nich. Aver se, ja. Ik würr seggen, de is mi goot gelungen un, ja, wenn jo disse Video gefallen hett, denn geevt mi doch eenfach en Duum na boven un ik würr seggen, wi sehn uns Mittweek oder Saterdag weer. Tschüss. Ach ja, un hier boven kummt nu na de letzte Video un dor na de vörletzte Video. Tschüss.